Jewe nitwa Sakindi Daniel, jewe mfise maintenant j'ai 60 ans. Jewe natanguye kunywa ibiyayuramutwe c'était 91. Ico gihe ibiyayuramutwe mvuga ni heroine, ino bayita ngo ni booster. Urumva rero ico gihe ntivyari byinshi kuko n'ababinywa bari bake, kuko ico gihe twabinywa n'aba West Africain. Jewe natanguye kubifata muri 91. Ico gihe je nakora kuri Centre Culturel Français hani muri 86. Ngoze kuri Centre Culturel Français hakaba abazungu dukorana bakonsoma heroine ariyo bita ubunye booster. Hanyuma rero ico gihe bobo ntibari bazi aho baja kurugurira, nije nagenda kubagurira, ariko ico gihe je sinabifata. Ndagurira ahantu hitwa mu Buyenzi, nkagenda nkabagurira nkaca ndabazanira, ngiye kubagurira nkaca ndabazanira. Ico gihe kwanza 1 gramme yagugwa 1500 francs, ubonye igeze ku 50,000. Hanyuma un certain jour mbona ko babinywa ndabibona. Un certain jour chandababwira nanje ni mumpe numvirize, arambwira ngo ni manumvirize kuko je ico gihe je ninywera iganja gusa. Hanyuma barama umva hariho sorte zitatu bakonsoma heroine, hariyo bakoresha mu rushinge, hariyo bakoresha kuri kaga karatasi ka kanani ka spell match, hakaba n'indi basinifa. Hanyuma bobo abo bazungu bakoresha ya fayi. Basi uyo munsi barama vraiment akubita ku imyotsi 3 canumva vraiment ebana nakubesha iswingi zimwe zatatu zitabaho. Hanyuma bukeye bwaho numva amaswingi ngiye kuryama vraiment nkumva ebana ndi bien, banumenga ndi muri paradis. Ndavuga iyi niyo swingi rero. Basi turabandanya nkonsoma gushikaho kontra yabo ihera, ko bari bafise kontra ya 3 ans. Iheze jewe rero cambandanya nkonsoma, ariko ico gihe nari mfise amahera ko nakora muri Centre Culturel Français, nahemba umushahara uboneka sinabura amahera yo kuyigura, kandi nari mfise umugore n'abana, mfise abana 2 n'umugore. Ndabandanya nkonsoma. Mu nyuma rero hatanguye kuba ibintu by'ubukene kubera yuko amahera menshi nayajana mu rumogi, kubera urabona mfise umugore. Ndatangura rero kuba ata amahera mfise, ubuzima butangura kuba bugoye ko sinitaho umuryango, nitaho gusa kugira ngo ndongera produire la consommation. Naja ku kazi, hari igihe nasiba, hari igihe nagenda ku kazi, umva sinakora neza, gushikaho bampagarika ku kazi, baranyirukana ku kazi. Baje kunyirukana ku kazi, ubuzima rero buca butangura kuba na ingorane nagize ingorane nyinshi. Icambere byaranshize mu bukene kuko sinagora nta amafaranga nashobora kubika, ayose ndonse naja ku konsoma. Ubugira kabiri byatumye n'umuryango wanje usambuka, ko nari mfise abana 2 gushikaho umwe apfa kubera kunywa ivyo biyayuramutwe. Harageze ata controle nkigira n'umugore niki, gushikaho mbura n'umwana kuko twarajana n'umwana muri hotspot Mirisho. Rubo yarakiri muto afise nk'umwaka cyangwa imyaka 2, ijya myotsi kaguma imwinjiramo gushikaho umwana apfa.